أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, жакъа нилъер ахирисеб рузман бугоха Рамазан моцӀалда жаниб балеб бугеб. ГьедигӀанги хехго анаха гьаб хирияб моцӀ. Ну, кинниги жеги нахъе хутӀаралги дагьа-макъал къоял ругелъул, цо ракӀалде щвезабун тезе бокьун буго. Гьаб Рамазаналъул бокьараб къо хирияб буго гӀидалъул къоялдасаги. Цинги гьал хасго ахирисел 10 къоял цӀакъго хириял рукӀинарищха? Гьединлъидал хутӀарал къоязги цо яхӀ бахъе, сабру гьабе гӀибадаталда аскӀоги, гьабулеб гӀамалалда аскӀоги. Цинги хадуб бегьула расслабиться гьаризе. Гьелъул магӀна кколароха, Рамазан моцӀ лъугӀана рехун те абураб, жибго нилъеца рехун толеб букӀиналъ бицунеб жо буго. Гьел Рамазан моцӀ букӀаго, цо дагьалъги жеги яхӀ бахъе, сабру гьабе. Гьанже тӀаде бачӀунеб хирияб гӀидалъул къоги бугелъул, гьеб гӀидалъул сордо-къоялда хурхарал цо-цо хӀукмабазул бицине бокьун буго. Киналъулго, конечно, гьаниб бицун нилъер замана гӀеларо, цо нилъ кантӀизе ккараб, нилъеда бичӀчӀизе ккараб, лъазе ккарал гӀадинал хӀукмабазул бицине бокьун буго. РачӀаха байбихьизе тӀоцебе нилъеца, байбихьула, ну, гӀидалъе абун, тӀоцебе нилъ ахирисеб къоялъул бакъаниса хадув уна киналго хабаде. Гьаб хабаде иналъул шаригӀаталъул нухдасан бугищ гьаб абураб суалалги кьун, нилъеца гьабулеб жо, гӀурусалъ абула, под сомнением лъолел цо-цо чагӀи раккун руго гьанже. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб жо гьабичӀила абун. Цинги гъоз бицараб жоги уйилан кколеб буго цо-цо гӀолохъабазда, гӀакълуги гьечӀеб мехалъ, гӀелмуги гьечӀеб мехалъ. Гьанже балагье, хириял бусурбаби, батӀаго гьаб жамагӀаталда жаниб гъо чагӀи рукӀиналъ гуро гьаб жо бицунеб бугебха, жибго камераялъги бахъулеб бугелъул, нилъер гьаб цинги вагӀзаги гӀамлъизе бугелъул, хутӀаразеги гьалдасан пайда букӀинзе гьелъ бицунеб жо буго. Хабаде ин гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, суннат ккола бихьиназе. Руччабазе карагьатаб буго. ИцӀго цохӀо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги вализабазул, гӀалимзабазул, жодор рукъалъул гӀагарал чагӀазул хутӀун. Аварагасул суннат буго хабаде ин. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиб бицараб Муслимица: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها». Дица нуж гьукъулел рукӀана, дица нуж нахъ чӀван рукӀана хабаде зиярат гьабун иналдаса. Гьанже зиярат гьабе абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъоб щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьукъулеб букӀараб? Доб исламалъул байбихьуда, доб ислам бачӀинегӀан церехун рукӀарал жагьилал гӀадатал, доз хабазда гьарулел рукӀарал жал, цинги дол гьанже-гьанжеги цо-цо гьоркьо-гьоркьо гьарулел рукӀиналъ, доб жо кӀоченегӀан, цинги гьазда иман-ислам бичӀчӀизегӀан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъазабуна асхӀабзабазда хабаде унгела абун. Хадуб заманги ана, дозда бичӀчӀизеги бичӀчӀана, исламалъул лъайги щвана, цинги дол жодоца гьарулел рукӀарал гӀадатал хабазда, хабалазда, доб исламалда данде кколарел жал рукӀинги лъана. Гьанже гьелде ирга щвараб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «فزوروها», нужеца гьанже зиярат гьабе хабадейила абун. Хабаде зиярат гьабизе бегьула бокьараб мехалъ, сордо-къоялъул бокьараб сагӀаталда жаниб. Ай гьелдалъун дие абизе бокьараб жоха, цо-цо чагӀазда жаниб буго пикру, къаси хабаде зиярат гьабизе бегьуларин, къаси хабалазе дугӀа гьабизе бегьуларин, салам кьезе бегьуларин, дора рухӀалда кьижун рукӀунел рагӀула абун. Диналъул вацал, гьаб нилъер дуниялги, гьаб материальный гьаб дуниялги, доб рухӀияб дуниялги батӀи-батӀияб жо буго. Цин къаси мехалъги хабаде инзе бегьула, зияратги гьабизе бегьула, салам кьезеги бегьула. Бокьараб мехалъ гьедин хабаде инеги бегьула. Ну, руго шаргӀалъ цӀикӀкӀун хирияллъун рихьизарурал гӀужал. Масалалъе, Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалъул муфти вукӀана, ну, фатва кьолев чиха, Низамуддин ал-Балхию абулев, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьес жиндир Аль-Фатава аль-Гьиндияту абураб тӀехьалда хъвалеб буго: «وأفضل أيام الزيارة أربعة». Хабаде зиярат гьабизе бищун тӀокӀал хириял къоял ункъго ругила: итни къоги, хамис къоги, рузман къоги, шамат къоги. Гьединго хъвалеб буго хадуги, гьединго баракатал гӀужал, баракатал хириял гӀужал, мисалалъе, ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо, Барааталъул сордо, доб ШагӀбан бащалъараб сордо, кӀиябго гӀид, ГӀашура къо ва саирул мавасими, хутӀаралги нилъеца кӀодо гьарулел лъагӀалил жанир ругел хириял къоял, гьел къоял ругила бищун хириял хабада зиярат гьабизе абун гьедин хъвалеб буго гьес. Гьанже хадуб нилъерго мазгьабалъул МухӀаммад Амин аль-Курдию абулев, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, араб гӀасруялъул байбихьуда гӀадин хварав чи ккола гьев. Гьесги хъвалеб буго жиндир Танвирул Къулуб тӀехьалда: «وتتأكد زيارة القبور يوم العيد». ГӀидалъул къоялъ муаккадаб, цинги цӀикӀкӀун мустахӀикъаб буго хабада зиярат гьабизейила абун. Гьанже гьал чагӀи нилъедасан динги лъикӀ бичӀчӀарал, нилъедасан диналъулъ гъварилъуреги раккарал чагӀи руго, гьал чагӀаз бицараб, гьаз нилъехъе щвезабураб гӀелму, гьалгиха уммат тӀад рекъарал, умматалъ тасдикъ гьарурал гӀалимзаби, гьаб жо гӀеларищ гӀакълу бугев чиясе нахъ вилълъине? Элъ дураса аниса рагӀулеб хабар, ну, типа аварагдила гьеб, аварагасул жо букӀараб жо гурила гьеб, цинги гӀидалда хурхун хабада зиярат гьаби абун гьединал жал рагӀанани хӀадурун рукӀине бицунеб жо буго гьаб, лъан букӀине бицунеб жо буго. Гьеб цо кӀиабилеб. Гьанже гӀид тӀаде щвараб мехалъ, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб ТӀабаранияс: «زينوا أعيادكم بالتكبير», нужеца нужер гӀидал берцин гьаре къачӀай, такбир бачиналдалъун абун. РакӀалде ккезе буго, такбир бачунарого иш бугеб абун, бачунарого гуро бугеб. Нилъеда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, такбир бачиналда хурхун суннат кӀочон тун буго. Кинаб суннатин абунани, нилъеца хал гьабеха, такбир бачунеб заман нилъер букӀунеб буго каказда хадуб гӀицӀго. Какде рачӀана маркӀачӀул бачана, рачӀана боголил бачана, рачӀана рогьалил бачана, и гьелда лъугӀулеб буго нилъер такбир бачин. Такбир бачине буго гьаб гӀидалъул сордо тӀаде щваралдаса нахъе, ай, Рамазаналъул ахирисеб къоялъул бакъ тӀерхьана, маркӀачӀул как ахӀна, гьелдаса нахъе доб гӀидалъул какдеги ун, гӀидалъул какде имамас как бухьинегӀан такбир бачине суннатаб буго, рокъобги, къватӀибги, бихьиназеги, руччабазеги, ну, руччабаз бачизе кколаха, аскӀов чияр бихьинар ругеб мехалъ дозда рагӀулареб хӀалалъ. Жидего бачизе ккола гъоз. Гурого, жакъа нилъер такбир бачин гьеле гьедин къокълъун чӀун буго гьелда. Цинги гьебги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат чӀаго гьабилъун букӀина, гьеб суннат цинги лъаларезда лъазабилъун букӀина, хӀадисалда аварагас абулеб бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «طوبى للغرباء». КӀудияб рохел бугила, алжан бугила гъурабаазе, гьел чагӀи щал абун гьикъараб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир суннат чӀаго гьабулел чагӀи ва «يعلمها الناس», ва гӀадамазда малъулел чагӀи. Гьезие бугила алжан абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисалда. Хадуб гьеб такбир бачинги, гьаб гӀидалъул, кӀалбиччалъул гӀидалъул сордоялъ алъул цо дагьаб батӀалъи буго доб къурбаналъул гӀидалдаса. Цинги гӀидалъул, кӀалбиччалъул гӀидалъул сордоялъ какда хадуб, фариза каказда хадуб бачунарин хъвалеб буго такбир. Кинниги гьедин абураб имам Нававиясул цинги рагӀиялда, Мингьажалда гьедин буго. Ну, гьебго замана цогиги жиндирго Ал-Азкар абураб тӀехьалда Нававияс хъвалеб буго бачейила абун. Ну, палхӀасил, гьалъие гӀалимзабаз хӀукму буго, гьаб гӀидалъул сордоялъги какги бана, азкаралги гьаруна, гьанже баче такбирилан абун. Хадуб гӀидалъул сордо буго хирияб сордо. ГӀидалъул сордо буго жиндир дугӀа къабулаб сордо. Гьелъул хӀакъалъулъ, гьеб сордоялъул хӀакъалъулъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أحيا ليلة العيد لم يمت قلبه يوم تموت القلوب». Щив чи вугониги жинца гьеб гӀидалъул сордо чӀаго гьабурав, гьесул ракӀ хвеларо цогидазул ракӀал холел къоялъ. Гьанже ракӀ хвей абураб жо кин бичӀчӀизе кколеб абунани, гьелъие баян кьолеб буго гӀалимзабаз: «إذا غمرها الخوف», доб къиямасеб къоялъ хӀинкъиялъул кутакалъ, уже ракӀ сунцаго бахчараб заманха хӀинкъиялъ. Гьеле гьеб къоялъ гьеб сордо чӀаго гьабуразе, гъол хутӀаразе гӀадинаб хӀинкъи букӀине гьечӀила, гьадинаб магӀна гьабулеб буго алъул гьаб хӀадисалъе гӀалимзабаз. Гьединго имам ШафигӀияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «وبلغنا أنه كان يقال», нижехъе щвана, нижедаги батана, нижеда церехун рукӀараз абулеб: «الدعاء يستجاب في خمس ليال», дугӀа къабуллъулин щуго сордоялда жанибин абун, рузман сордоги, гьебмехалъ кӀиябго гӀидалъул сордоги, Ражабалъул тӀоцебесеб сордоги ва ШагӀбан бащалъараб сордогила абун. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, цинги гьеб сордо чӀаго гьаби, гьеб ккола суннатги, гьеб сордоялъ дугӀа гьабиги, иншааллагь, къабуласан букӀина. Жибго нилъер заманалъ цинги рехун тараб гӀадинаб суннатги буго гьебха сордо чӀаго гьаби, гӀидалъул сордо. Аллагьас тавфикъ кьеги гьелъиеги. Хадусеб гьеб гӀидалда хурхун гӀидалъул как бай. Цо гьадинаб жо халлъулеб, халлъанаха чанги нухалъ, хириял диналъул вацал, рикӀкӀадасан, шагьаралдасан магӀарухъеги рачӀун, гӀидалъул какде рачӀунарел чагӀи цо-цо камулел гьечӀо. Цо нилъехъго килщазда рикӀкӀизе дагьа-макъа чагӀи ратананиги, цоги-цоги бакӀалда бугеб унти буго гьеб. Цинги чӀухӀа-чӀухӀарал машинабаздаги, цинги доба гӀидалъул къоялъ стол накрывать гьабизе гӀемер-гӀемераб цинги продуктаги, ну, какде рачӀунгутӀиха. Гьеб жо буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннаталъул кӀвар гьабунгутӀи. ГӀенекке, гьаб ункъавго мазгьабалда хӀукму бицине бокьун буго гьеб гӀидалъул какил. Нилъер ШафигӀиясул мазгьабалдаги, гьединго имам Маликилги, кӀиязулго мазгьабалда гӀидалъул как бай ккола муаккадаб суннат, ай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀикӀкӀун кӀвар кьезе бихьизабураб суннат. Цогидал суннатал каказдасанги цӀикӀкӀун кӀвар кьезе бихьизабураб суннат ккола гӀидалъул как кӀиявго имамасда аскӀоб. Гьанже имам АхӀмадида аскӀоб, рахӀимагьуллагь, цинги гьеб буго фарзу кифаят. Ай гъолдасан даража тӀадегӀанаб буго гьанже. БачӀунани росуго хӀакъикъа кколеб. Гьанже имам Абу ХӀанифа мазгьабалда гӀидалъул как бай тӀадаб буго. ГьедигӀанги кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго, бачӀунани цинги мунагьалде ккола гъосул мазгьабалда, гьедигӀанги кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго гӀидалъул как. Цебеккунги бицун букӀинчӀищха, мисалалъе, вукӀуна мегӀер гӀалахалде ккарав чи, вукӀуна жинда ракӀалда гьечӀого росулъ хутӀичӀев чи. Гьаниб балеб нилъеца гӀадат билълъараб, цинги жиб суннатаблъун бихьизабураб гьал цере кӀиябго алхӀам цӀалиялде абулеб такбиралги абун гъодин бачӀунаниги, гӀадатияб кӀиго ракагӀат дица ният гьабуна, кӀалбиччалъул гӀидалъул как базе абун ният гьабуна, гьеб мехалъги аслу сунна. Ай, гӀидалъул какил суннат тӀубарав чи вукӀуна гьев чи. Гьедин базениги базе гӀамал гьабе, цинги лъималги раче, лъималги гьанжеги ругьун гьаре. Ну, лъимал раче абураб мехалъ, диналъул вацал, бичӀчӀизе ккола цо гьадинаб жоха. Гьаб мажгиталде лъимал рачиналъул хӀукму гьеб отдельная тема буго, батӀаго баян кьун бицизе кколеб тема. Ну, палхӀасил къокъ абун тезе бокьун буго. Мажгит щибали бичӀчӀуларел лъимал, ну, типа гьанире баракаталъе рачунилан, ну, гьеб жо данде кколароха. Гьединаб хӀукму къотӀулеб буго гӀалимзабаз. Гьанир ахӀдолелги, замечание гьабураб мехалъ цинги нахъе къан чӀоларелги, цинги баракат щвезейилан абун, гьеб жо рачизе, гьединал лъимал рачизе гьечӀо мажгиталде. Хадуб, гьаб гӀидалъул къо тӀаде бачӀиналдего гьанжего бицун тезе бокьараб жо буго. Цо заманалъ, цо кӀиго соналъ цебе нилъер гьаниб уже байбихьулъун букӀана нилъер руччабаз эхебехун бугеб цо-цо гӀадатал гьанир лъезе. Наскаби рикьизе, пакетал рикьизе. Ну, азул палхӀасил ният лъикӀаб гьабулел чагӀи руго гьал. Диналъул вацал, цинги гьабгощинаб заманалъ дун вукӀа, хутӀарал рукӀа, имамзаби цин нужеда цере рахун чӀун, Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру, васият, гьесул суннат тӀубан аварагас абураб кинигиха жинца цониги жо течӀо лъикӀаб умматалда малъун гурого, цониги жо течӀо жиб нужее квешаб, гьаниб букӀа, доб ахираталда букӀа, нужер гьелдаса нахъе чӀван гурого, гьеб аварагасул суннат ккун нижецаги хӀаракат бахъула. ЛъикӀаб буго нижеца абила, нужеца пакеталги рикье, наскабиги рикье, хутӀарабги гьабела абун. Гурого гьелъул кколеб хӀасил бихьулеб буго эхебехун. НуцӀа рахъан чӀолел цоял, жакъа цоясул рес буго, цоясул рес букӀунеб гьечӀо пакетал рикьизе, наскаби рикьизе. Гьединлъидал гьеб жо бихьиназ нужеца тадбир гьабунани, гьеб тӀубалеб жо ккола гьеб. Хадуб гьанже нилъеца бицинаха гьаб сахӀ бахъиялъул хӀакъалъулъгиха. Гьеб сахӀ бахъиялъулги цӀияб жо гурелъулха нилъе бугеб гьеб. Просто ракӀалде щвезабун тела дагьа-макъал масъалаби. ТӀоцебесеб иргаялда сахӀ бахъи фарз ккола. ГӀидалъул сордо-къоялъе жиндиеги жинца хьихьизе кколел рукъалъул чагӀазеги рокъоб гӀураб нафакъа бугев чи вугонани, гьес фарз ккола сахӀ бахъи, кӀалбиччалъул сахӀ бахъи. Гьелъие бищун хирияб гӀужлъунги бихьизабун буго гӀидалъул какде иналде. ТӀалъулеб гӀуж буго гьаб ахирисеб Рамазаналъул бакъ тӀерхьун хадуса, ай гӀидалъул сордоялъул маркӀачӀул как ахӀана, гьеб гӀужалъ тӀалъула гъоб, ну бегьула цебеккунго бахъизе. Гьанже жакъа нилъер заман хал гьабун, цинги ресги бугелъулха, гьаб через телефон, цинги нилъеца переводал гьарун гьадин кьезеги, жакъадни цо-цо хал гьабураб мехалъ ракӀалде кколеб буго, гъоб гӀидалъул къо бачӀинегӀанго течӀого, цебеккунго бахъизе гӀамал гьабизе лъикӀин гьаб сахӀилан абун. Щайгурелъул, гъолъул мурад буго сахӀ бахъиялъул мурад. Ресукъал чагӀи гӀидалъул къоялъ хутӀарал гӀадин рохун рукӀине, жал ресалде рачӀинзаризе гъозе мустахӀикъаб сахӀги кьун, яги сахӀил багьа кьун. Гьеб буго гъолъул бугеб цо хӀикмат, цо мурад. Гьединлъидал цинги гьеб цебеккунго бахъананиги бегьунгутӀи щибниги букӀунаро, ну, къанагӀат ккананиги ккезе рес бугеб жо бугоха. Дуца гъоб бахъараб сахӀ, яги гъолъул кьураб къимат, гьаб жиндие кьурав чи, гъоле гъоб тӀалъараб гӀужалъ мустахӀикъав гьечӀонани дур гъоб рикӀкӀунароха бахъаралъул гъоб сахӀ. Ай, рес букӀуна, масалалъе, цо ресукълъиялда вукӀарав чи ракӀалдаго гьечӀо дубас гьанисан цо майилан боцӀи щвезе гъосие. Гьеб момент буго гьениб хал гьабизе ккараб. Гьанже къимат кьеялъул абунани, цинги нилъер ШафигӀиясул мазгьабалда къимат кьезе гьечӀо гъоб. Абу ХӀанифа мазгьабалда къимат кьезе буго. Цинги нилъер ШафигӀи мазгьабалъул гӀемералъун ругел гӀалимзабазги, хасго гъол мискин-пакъиразе маслахӀат цӀикӀкӀун бугонани къимат кьеялъулъ, къимат кьезе бегьизабун буго. Къимат кьезе бегьизабун буго. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, къимат кьезеги бегьула. Гьанже цоги суал буго кантӀизе бокьараб, кибе кьела абураб суал. Нуж балагье, диналъул вацал, гьаб ахирал саназ, хасго гьалаб араб лъагӀеласан байбихьунха, кӀиго лъагӀел бацӀцӀилаха бищун цӀикӀкӀун, гьа гӀадамал хисун руго. ГӀадамазул хӀал хисун буго. Доб цебе нилъеца цинги гьавги ватила мустахӀикъав, довги ватила мустахӀикъав абун кьолеб букӀараб бакӀ закаталъул, сахӀалъул гӀадамал дол хутӀун гьечӀо гьанже, гьеб нужеда битӀун бичӀчӀа. Цоязе выплатаби щолел руго, цоязе пенсия буго, цоязе пособияби руго, гьединлъидал нижеца нужеда абулеб жо. Цинги хӀаракат бахъулеб буго хӀалкӀвараб къадаралъ. Бищун тӀоцебе нилъее Инсан фонд буго, гьеб бакӀалда гьез карточка батани, киб батаниги, гьенибе кьураб гьезги хӀаракат бахъила бищун мустахӀикъаб бакӀалде щвезабизе. Гьанже росулъ тезе бокьилин, гӀагаразе кьезе бокьилин абун, гьеб гӀагаразе кьей суннатги буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, добе анбе кьелалдеха, мустахӀикъал рукӀун хадусала. Цинги гьединал чагӀазе нижецаги хӀаракат бахъула нижер квер гӀунтӀараб бакӀалдаса. Гьел мискин-пакъирзабазул абурал чагӀазул хурхен бугел чагӀаздехун связьги гьабун, хӀалкӀвараб къадаралдасан хӀаракат бахъула мустахӀикъал чагӀи выявить гьаризе. Цинги гьеб бакӀалда гьеб сияхӀги кодобе щун хадусала, бесдалавин абун течӀого, цинги гьавидавин гӀагарабин течӀого, гьаб бихьизабуралда рекъон бахъизе сахӀ хӀаракат бахъе. Суннатаб гӀамал гурелъул сахӀ бахъи, гъоб фаризаяб гӀамал, суннатаб садакъа бокьараб кьезе бегьула, ресалда вугесеги кьезе бегьула. Но фаризаяб закат гӀадинаб, сахӀ гӀадинаб, гъолъулъ дагьаб цӀикӀкӀун цӀодорлъи гьабизе ккола, хириял диналъул вацал. Гьелцинги Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.